Bien, vamos a hacer eco. Cantamos y responden, ¿sí? Qué rico el piquillín. 2, 3, ¡eh! Qué rico el piquillín. Ya no puede chañar. Eso. Vale. Una más. 1, 2, 3, ¡eh! Qué rico el piquillín. Ya no puede chañar. Me gusta el pequeño. Me pongo modanillo. Eso, dale hasta ahí, ¿vale? Hacemos eco, ¿vale? Hacemos de nuevo. Qué rico el piquillín, ya no me chaña, me pincha el piso, me pongo moradillo, ¿vale? 1, 2, 3, ¡eh! Qué rico el piquillín, ya no me chaña, me gusta el piso, me pongo moradillo, seguro que algo no. Eso es lo último que faltaba. Un poquito más de fuerza. Venga, más. Vamos, dale. En el lugar. 1, 2, 3, ¡eh! Ya no me echan nada. Me pinche el vestido. Me pongo moradillo. Si tiro el pelo rojo, seguro que algo rojo. Frena para el que se queda quieto, quieta. Aunque sea los brazos, algo tiene que mover, ¿eh? Sí, pero la última frase, bien remarcada. Dañino como el hombre, ¿sí? Que se diferencia, ¿vale? ¡Vamos! ¿Listos, listas? ¿Preparados? ¡Vale! Una vuelta, dos, 1, 2, 3, ¡eh! Bosque
como el bosque, nativo como el bosque, dañino como el hombre. Acá te mando saludos Ubuntu. Felicitaciones. Siempre un amor a la música y nunca lo olvidaremos. Invitamos a la maestra Camila Amor a que dirija. Gracias.